Mwadzuka bwanji anzathu ayi ifetu kuchoka ndekuti ku area 23 kumene kuti ayi kwachatu bwino kuno. Nditu tikufuna tiyambe ndi nkhani zachisoni zomwe zachitika dzulo, nkhani ziwiri zofanana zochitika. Anthutu kupezeka zonena kukwera njinga za moto basi kumapanga overtake magalimoto pwa kutsogoloko kuluza miyoyo maboma osiyana, ndiye kutitu zinthu zikuchitika tsiku limodzi koma zochitika zakezo kumakhala ngati kutino zofanana makamaka ma action weti. Ndiye tifotokoze makamaka poyamba ndi nkhani yomwe yachitika chakunsumbi ukotu ndekuti ndi ku Monkey Bay. Kumeneku kunali zonena kutitu kunali njinga za moto ziwiri zomwe zimayenda opposite direction, ina imapita uku ina kumapita side ya uku. Ndiyeno njinga imodzi inapezeka zonena kutitu inanyamula ndekutino munthu woyendetsa njingayo komanso ndekuti passenger kapena kutino munthu kumbuyoko, ndipo patsogolo panali ndekuti galimoto. Side inayo njinga imodzi inangonyamula ndekuti amene amayiyendetsayo. Ndiyeno ija inali ndekuti ndi galimoto patsogolo pake imafuna kupanga overtake galimoto ija kuyilambalala ndithu kuti no ikafika kutsogolo kwa galimoto ija ndipo iyende mwachangu pomalingalira kuti mwina galimotoyo imayenda pang'ono-pang'ono ndi kumaona kuti awa atichedwetsa tingowalambalala tikatero ife tizipitira ulendo wathu mothamanga. Ndiyeno kuti alambalale ndekuti amenera alowe mu msewu omwe kunalinso ndekuti njinga ina ija yomwe imalowera mbali inayi yosemphana ndi yomwe iyolambalala imapita. Basi tikulowa mmene moja muleni imeneja basi takangofikira ndekuti kunjinga inayo kuwombana pamene paja ndekuti zosakhala bwino mpaka natu papezeka zonena kuti tu anthu awiri a Stephen Maximus a zaka 33 ndi a Desire Kumwenda a zaka 19 kuvulalatu pamene paja mpaka nakumathamangira nawo kuchipatala akalandire mathandizo amankhwala. Pamene munthu mmodzi pamene paja ndekuti notu yemwe dzina lake ndi Wanangwa Kondowe wa zaka 20 kuti siyatu pomwepo zosakhala bwino chifukwa chonena kuti anavulala kwambiri. Ayi sizinayende olo ndi pang'ono pomwe kumakamba zonena kuti mzimu wawotu ndekuti ukause mumtendere osatha makamaka awo a Wanangwa Kondowe. Komatu ndeti si okhawa yayi tiloweranso ndikuti makamaka mu boma la Dedzanchewu, maboma amene wawa mu msewu wa M1 kwachitikanso zinthu zofanana napo. Ndetu apatu panali pa mtunda wa Masasa filling station kumenekoto kunali zonena kuti munthu wina amayendetsa njinga ya moto atanyamula ndiye kuti anthu okwana atatu kuphatikiza iyeyo onse kumakwana 4. Basi tunde kuti pa ulendo kwapezeka zonena kuti tu pasogolo pake panali galimotonso, ndipo amati nafenso tilambalale galimoto iyi kuti tikafika kutsogolo uko tiyende mwachangu chifukwa galimoto iyi ikuyenda slow kwambiri. Ndetu kunali kuyilambalala overtake akapezeka zonena tino akaombananso kumeneko ndi galimoto ina ya mtundu wa Toyota Prado wagon namba MG381 ya kuchokera tukunduna wa zamphamvu za magetsi. Ndi inali galimoto ya boma Toyota Prado inapezeka zoti machoka direction inayo ili pa speed awa alowa mu msewu umenewu wa galimoto imeneyo. Basi tunde kunangofikiratu kumene kuja kuwombana penepo nanga anakapanga control bwanji anthu ona kuti zinali ngati zongodzidzimutsa kuti awa alowa sanaone bwinobwino galimoto ili pa speed ndi speed apanga control bwanji olo kupanga brake sangalepherepo kuti anayesetsa kuponda brake koma ndi kuja brake onena kuti no pamene galimoto ikayima ndekuti yawomba kalenso anthu nanga sende kuti kantunda kachepa. Basi to ndekuti anthu amene aja apezeka kuti atisiyaso pamenepo. Tikamakambatu za anthu amenewa tikukambatu makamaka za a Timothy Gift a zaka 27, a Western George a zaka 32, a Fala Chokapa a zaka 29, ndipo anthu atatu amenewa amachokeratu mundera la mfumu yayikulu Masasa kumeneko chakuntcheuko. I think kwa Masasa ndi chakuntcheuko. Ndipo kunalinso ndekuti asiyatu motasi
amene watu ndi a zaka 26 ndipo amachokera kwa Anzimenya dera la mfumu yayikulu Majawa ku Angonia mu dziko la Mozambiki. Analinso ndekuti pa njinga ya moto imeneyo tikuti inanyamula anthu okwana 48 ya panayi ndekuti no driver wa njinga ya motoyo komanso ndekuti anthu ena atatu ndithudi. Hayi sizinayendetu pamenepo tingakambe bwanji mizimu ya anthu amenewa ikause mu mtendere osatha. Ndimafuna kuti noti pange noti makamaka ngoziyo mmene yachitikira ndi chimodzimodzi mmene yachitikiranso kuja ndekutitu ku Monkey Bed njinga za moto kufuna upanga overtake ukapeze kuti akaombana ndi njinga ya moto. Aso njinga ya moto ufuna upanga overtake upeze kuti akaombana chani ndi galimoto. Now tikaziona tu ngozi ziwiri zimenezi zinali ngozi zonena kuti zinakatha kupewedwa, zinali zopeweka ndithu, chifukwa tu awakanangonena kuti no titsatire galimoto imene ili patsogolo pathuyi titsatire bwinobwino modekha, ngati zili zopanga overtake zoti pange tseki konse nkoyera bwinobwino ndikuzapezeka kuti tapanga overtake mwina bwezi ndekuti no anthu atapezeka zona no apewa zingozi zimenezi kupezeka zoti miyoyo yaseveka. Koma apapa chifukwa chonena kuti anthu wasanafune kudekha anali pachangu ndi changu chawozo iye ayite pango overtake tiadumphire awa kudumphira awa akadumphiratu ndekuti mwakapezeka zino akaombana ndi anzawo aja mpaka nakuluza miyoyo kumeneko. Izi ni ngozi zonena kuti zinali zopeweka only had it been only zikanangokhala zonena kuti mwina make anadekha mwina anakatha ndekuti kupewa zimenezi miyoyo ndikuseveka. Another thing mukati muzione njinga ya moto ikunyamula anthu omakwana ndekuti atatu amwene kumbuyo kuja kubwera ndekuti ndi amene akuyiyendetsayo kukhala ndekuti 4 onse ndekuti no overloaded yapakiliratu amwene koma ndekuti ndikumayendanso mothamanga choncho kuyenda kwakenso ndekuti kumakhala konotino iyayi kosapanganso cheki bwinobwino koma overtake kukapezeka zonena kuti mpaka nakaluzana zomiyoyo choncho osangoti driver ikhala amene amayendetsa njinga ya motoyo koma ndekuti ukambanso ndekuti anthu ena onsewo atatu wonso kupezeka kuti atisiya miyoyo ya anthu kuyikidwa pa chiopsezo. Mtunda omapita dedza nchewu kumeneko I think anthu ambiri akumakonda kuyendera njinga za moto ngati no matransport awo mitunda italiitali. Yesi madina mwina amoto umakhalanso ndi akabaza a njinga za moto komano zonena kuti no munthu akupanga cross kuchoka boma lina ukafika boma lina zimenezo zonse umakonda ochulukira. Ngati mwamva mayina aja mumva zonena kuti wina amachokera even ku Mozambiki mwaona so zonena kuti no ayenda mitunda italiitali anthu amene wawo kuchoka ndekuti dedza kumakafika nchewu kapena nchewu kafika dedza kaya ndi umakafika so Mozambiki kusizo destination inayo inali itino komano kumachokera zimenezi anthu akumakonda kuyuza njinga za moto chifukwa ndi zimene I think zikumakhala ngati zochipa affordable komano mukuziwa chani magayizi zochipazo ndi zimene zikuyika miyoyo ya anthu pa chiopsezo mpaka na anthu tikumaluza nazo miyoyo moteromo. Nanga njinga ya moto kuti mukayipanga cheke kayipeza zonotino anthu amene anakwerawa anthu onsewo analibenso ndekuti zipewaso sanavale zipewa mwaona. Nanga kuti njinga ya moto ijatu imangopezeka zonoti ili ndi zipewa ziwiri yacha amene akuyendesayo ndi amene angakwere passenger mmodzi koma mupezeka zonena kuti anthuwo alipo atatu kumbuyo mwina meaning kuti ndi mmodzi yekha amene angavale zipewa ndekuti notu basi ena onsewo alibe ndekuti zipewa angati angagwe pamene paja basi tukungo ndekuti kukhala mutu kuphwanyisa basi zosayenda. Guys, anyways taluza mapeto penipeni what can we say? Mizimu ya anthu amene ikause mu mtendere osatha zimakhala zingozi zonena kuti palibe amene anakonzekera kuti langa ndekuti limene kutha kwa ine kudzakhala tsiku lakuti zikamachitika kunacha bwinobwino anthu atatsazikana ndi achibale awo bwinobwino iye tikafika kumene tikupita kukapanga zimene tikufuna kukapanga bwinobwino nkubwererako koma ayi ndikupezeka zonoti taluza nazo miyoyo. I just want to address anyamata anjinga zakabaza anjinga za moto nawo titenga akabaza ndi enanso amene muli ndi njinga za moto koma basi ndi zanu za personal mmangoyendera. Inu akabaza anjinga za moto simmayenda bwino and I was here last week ndinalinso ndikuti pompano pa Justin Tech kukambanso nkhani zomwezi kunena kuti no Jomo wabana anjinga za moto kuti asamafike mu town yachani ya Blantyre
aziyimira m'madera ena ake ndithu kuchokana ndi kuti kwina wake kufika pena pake asafike mtawuni mwenimweni chifukwa amasokoneza anthu amenewa samayenda bwino. Magezi simmayenda bwino ende mmakhala moyikika miyoyo yanu pachiopsezo. Nolonene moyo wanu, moyo wa mapasenja pachiopsezo, komanso miyoyo ya anthu ena amene akuyenda pa msewuponso pachiopsezo. Nanga zikanakhala zonena kuti iyo sinali Prado, sinali galimoto, zachidziwikire ngati kuti kuti mukawomba munthu ndi kuti munthu winanso anakakhalanso ali pachiopsezo. Zinazi ndi zopeweka, tatiye tiziyendani bwino, tizisamala moyowu. Mukakumbukiratu m'mbuyomu oyimba Lawi anayimba nyimbo loti amaona kuchedwa mapeto ake ngozi. Mukuona kuchedwa nde mukufuna muthamange mukafike mofulumira, komatu nde ichoke basi kuti ni ngozi saidi inayo mukapezeka zonena kuti no mukaluzana zomoyo. Nde kuti no phindu lake ndi chani? Mupindulapo chani mukafulumira? Fatu nde kuti chimene mutachitetu ndikungoluzapo moyo. Nde mwamonena kuti mufulumire ukafika kucha mupezeka zono kuti simunakafike sonkomwe. Guys, tiyende bwino, tiyende mosamala pa msewupo kuti mwina make miyoyo yathu ikhale yotetezeka. Tisamayiwala zono tili ndi maudindo, anthu amakhala ndi maudindo, tili ndi maudindo anthu akuyang'anira kwa ifeyo. Ndengati kuyenda mosasamala nkuluza moyo. Pamene pajaso tundeti talakwiranso anthu amene tasiya aja tufaina amakakhala kuti pamene padzakhala kuvutika. Nanga sinde kuti kumene kumachokera mathandizo tinaife pamene papereka mathandizo kapezeka zoti tachokapo pa dzikopa. Tikupereka ndi kuti chipsinjonso kwa anthu otsalaza. Tiyendeni mosamala tikatero mwina make tingazateteze miyoyo yathu akuti.